Tackar. Peje, är du förberett där? Var vi är någonstans? Ja, nu är vi i Danmark. Jag tror fortfarande att vi heter Ödefyn. Och hittat denna härliga maskinhandlare. Vädret är lite sådär, men det är maskinhandlarvädret. Det är lite Vi har tre Samsung gyllevogne, og den der med os, det er en helt ny igen, og en ny traktorboks. Spannmålspris när jag gick upp så blev skillnaden mindre också. När priset, när det var en bra prisökning på spannmål, det hade vi också i. Christoffer, får du så gå. Oh, han var lite våt här. Så har vi en svensk maskin också äntligen. En metro. Så har vi ett väldigt stort intresse bland samojederna här. Tycker det är kul med lite julevagn. Kolla, ta traktorn också. Finna traktorn också. Vilken traktor? Har ni sett en traktor? Ser vi Thomas här? Han skiter i detta. Och ser vi då den här intressanta draganordningen som används här då med hydraulisk tryckstång och en dragkula där alltså. Intressant. Hunden heter alltså Masse och den här heter alltså Ferguson som gömmer sig här bakom oss. Lite humoristiskt. Lätt man kommer på de namnen när man går ut i maskinhallen den där. Här kommer Ferguson också. Ferguson! Fagus! Fagus! Nu reagerar han på det. Fagus! Hej Fagus! Ja. Lille Vubbe. Den är dejlig den lille Fagus. Original ja. Volvo BM röd.
den rummer lige så meget som en Grema dumper. Den kan bruges som en dumpervogn også ved at fylde op i en gravmaskine, hvis det man ikke kan trække det og fylde den, så kan man fylde den. Skulle bare ta filma att han ligger lite rå. Vi har lite rå med himmelsjö, socker, bäder på svenska. Flyktig. Säg någon klassisk kommentar om kalk. Vad är det man säger? Det är bland annat. Det är bland annat fan kalket. Det är bland annat fan bra när det är bara kalket. Jävla bra uttryck. Du vet en pågen som ligger och kör kalk. Det är ingen suring där. Nej, för helvete. Det har vi alltså in i drängarstugan. När en man han är lige nede och hämtar köp, så sitter du bara hastigheten ned. Den är väldigt flexibel. Och jamen, det är ingen helhed. Har vi en maskine, som er gået i stykker, så finder du bare lige en snor rundt om, så hun ikke går ind. Du malker sandet lidt videre. Her har du lavet 4 timer den midterste bil, ja. I stykker, så kommer du til at malke rundt. Den er utrolig fleksibel. Og selvom der er drift op på 1 eller 3 maskiner, du skal gøre så vældig, så er du sagt, at du malker videre. Det her, det er vores separationsafdeling. Vi kan selektere køerne enten herind eller om bag muren. Her der har vi alle vores, det er jo så det, vi kalder skønmalkere jo. Det er enten penicillinkøer eller nykælper, der går her. Grunden til, at vi har gået et hold på sig, det er fordi, når vi har malket alle køerne, så tager vi mælkeslangen af, og så malker vi dem her ind. Så putter vi dem ind til sidst, standser karusellen, og så har vi ro til at malke dem her i ro og fred. Og de bliver malket med det bedste malksæt og rent din malkesæt, ikke? Og i stedet for, at du har tre spande til alle de køer her, ikke? Og slipper smitte rundt. Men ellers fungerer det sådan, at vi selekterer altid vores insemineringskøer derovre. Så når vi skal inseminere, så lukker vi lige her ind, og så står de i fangegitterne. Det er faktisk meget rart, at vi har en boks 1 og 2, vi kan dele dem op i. Når vi nogle gange jamen, skal vi inseminere, og vi har dyrlige køer, eller nogen, der skal drægtighedsledes under undersøgelse, så vi ikke blander dem sammen. Så det bliver vi rigtig glad for. Så vil jeg have en spørgsmål. Ja, det er Det er min far og mig, det er simpelthen vores arv og kammer. Men den kører konstant, fordi vi ønsker at have så rent kørt. Gummi kunne måske godt have været lidt blødere. Jassikuglen er ikke så tung. Men bliver det for blødt, så vil hun gerne lidt til bunden. Ja, ja. Det kan man til at ligge op i sengen, ikke? Så det er lidt en balancegang. Det lyder det. Når du så er at I også til, ja. Hvad er det bedste, I kan lave det? Det er... Det har man for, hun er et år. Okay. Ja, blandt andet det. Men ellers, det vi slår på...